Diolch yn fawr iawn, Sangit, am yr gwahoddiad i fod yn rhan o'r cynllun ardderchog yma. Mae'r canlyniadau yn hynod o ddiddorol. Maen nhw'n ddifyr tu hwnt. Mae'n galonogol ofnadwy bod pobl ifanc a phlant yn teimlo mor hyderus yn eu deunydd nhw o gynnwys digidol, ac i bod nhw hefyd yn gallu rheoli bywydau digidol hyd at rhyw bwynt. Mae S4C ar bob platfform, a mae'n hynod o bwysig i ni bod y platfformau yna pobl ifanc a plant yn medru mynd ar y platfformau yna'n hyderus ac yn ddiogel, a bod nhw'n gallu mynd o un rhaglen neu un cynllun i'r llall gan ddefnyddio cynnwys mewn ffordd sy'n o fydd iddyn nhw. Mewn gwirionedd, mae rhaid i rieni ag athrawon a ni gyd, mae'n siŵr, i ddal i fyny. Be da ni wedi ddysgu o'r canlyniadau, dwi'n meddwl, a dwi'n edrych ymlaen i ddarllen yr adroddiad yn llawn, mae yna gyfle aruthrol yn fan hyn o ran addysg i ni fanteisio ar allu digidol pobl ifanc. Mae S4C a partneriaid eraill yn ceisio'n gorau i greu mwy o gynnwys sy'n gallu ddefnyddio mewn ysgolion ac yn y blaen. Ond hefyd mae'n bwysig bod ysgolion a plant yn gwybod am y cynnwys yna, a bod nhw'n gwybod am yr math o adnoddau sydd ar gael. Felly mae yna gyfle i ledaenu'r neges am gynnwys a hefyd i bobl ifanc ddefnyddio rhyngwynebau Cymraeg, enghraifft ar Facebook ac ar Microsoft Office ac yn y blaen. Mae'r cynlluniau yma ar gael yn Gymraeg. Hefyd mae bwysig iawn i ni gael gweld pobl ifanc yn symud ymlaen o ddefnyddio cynnwys ac o fwynhau cynnwys iddyn nhw gael y sgiliau iddyn nhw greu y cynnwys eu hunan. A mi da ni ar hyn o bryd yn trio datblygu efo partneriaid cynlluniau ar gyfer codio, dysgu pobl ifanc a plant i codio ar gyfer y dyfodol, fel i bod nhw'n gallu creu apps, gemau a bob math o gynnwys digidol newydd sy'n gyffrous ar gyfer y dyfodol. Felly diolch yn fawr iawn am yr cyfle fod yr rhan.